Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di de na ini Saudi Arabia nownow de pe a e teki prati na a Saudi Arabia CARICOM Conferentie Summit, teki prati na san den e kari wan investment round table discussion. Drape den taki nanga difrenti kompanyia abra oli nanga gas tori, energie, stroom sobun nanga san wi e kari investment banking, dati wani taki banyi tori na ini a kondre. A ministeria fu OW poti a noskrifi ondro tu dokumenti. Den dokumenti disi e go abra a proyekti di den e kari Project Improving Transport Logistics and Competitiveness in Suriname. Ala disi psa 16 fu november di psa de na ini a ballroom fu Hotel Torarica. Presidenti Chandrikapersad Santokhi naki stampu a tapu papira taki gronkonversi mus man, meke moro makriki gi pikinman fu tron eigenari fu den eigi dyari. A unit grondconversie noso grondconversie unit mu yepi fu seti a tori disi a tapu wan strukturu fasi. Ini den dei di e kon yu sa yere moro fu a tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.